hidup begitu mulia. Lewat bunyi-bunyi, tersirat makna dari hitam putih tuts piano yang kau mainkan. Jemarimu, gerak permenungan jarak tempuh terjauh dari kedalaman ruh. Terdengarlah instrumentalia, liar tapi getar, sebagaimana sunyi berbunyi, merasuki palung jiwa paling pulang. Di depan piano yang perkasa, seolah kau berkata, hidup indah tak semata putih hitam tuts belaka, tapi bagaimana menyelaraskan nada.